Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Didoakan mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Semoga yang sedang ada masalah ditunjukkan oleh Allah jalan keluarnya. Dan bagi mereka yang sedang tidak sehat, mudah-mudahan Allah berikan dia kesembuhan. Dan sesiapa yang sedang tidak tenang, agar Allah beri ketentraman dan ketenangan. Siapa di antara kita yang tidak tahu, yang jahil, mudah-mudahan Allah beri kita ilmu. Sesiapa di antara kita yang mungkin sedang tersesat, terkeluar daripada jalan yang lurus, mudah-mudahan Allah tunjukkan kita ke jalan yang diridainya. Allahumma amin. Terus saja kita akan bicarakan tajuk asal kita yang mungkin tidak selesai karena mungkin tinggal 2 kali sahaja hari ini dan minggu depan insya-Allah kita akan masuk bulan Ramadan. Ya, mudah-mudahan tak kira seberapa yang kita pelajari, ia memberikan manfaat bagi kita. Jadi kita akan bicarakan tentang gaya yang dilarang di dalam sholat. Bila pada siri pengenalan kita telah jelaskan bahwa Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an khasnya tidak pernah mengumpamakan manusia dengan hayawan, binatang, melainkan ianya sebagai celaan, sebagai penghinaan. Sebagai hinaan, sebagai celaan. Sebab itulah kita dilarang oleh agama untuk bergaya, untuk melakukan satu gerakan atau gaya yang menyerupai hayawan. Lebih-lebih lagi, jika gaya atau gerakan itu dilakukan semasa sholat. Ini sebenarnya perbuatan sangat serius. Karena tadi kita pelajari sama. Perumpamaan manusia yang Allah samakan di binatang itu adalah satu penghinaan daripada Allah. Satu cercaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu lebih-lebih lagi ketika kita sedang berhadapan dengan Allah, yakni dalam sholat, Islam melarang keras. Jangan sampai kita melakukan gerakan-gerakan dalam sholat ini yang menyerupai binatang atau hayawan. Karena sedia maklum, ibadah sholat ini ibadah yang terdiri pada gerak-gerik, gerakan, dan ucapan. Di samping niatlah tentunya. Kita sudah maklum bahwa definisi sholat ialah aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir wa muhtatamatun bitaslim bisyara'ita makhsusah. Salat ialah ucapan
dan gerakan, gerak-gerik yang dimulakan dengan takbir dan disudahi dengan salam dengan syarat-syarat tertentu. Saya ulangi, definisi salat ialah gerakan, ucapan atau gerakan yang dimulakan dengan takbir Allahu Akbar dan disudahi atau ditutup dengan taslim Assalamualaikum dengan syarat-syarat yang tertentu. Yang kita nak bicarakan ini yakni larangan agama melakukan gerakan-gerakan di dalam sholat yang menyerupai hayawan. Karena dalam sholat ada gerakan. Ada gerakan-gerakan kita. Baik. Mari kita lihat notanya. Saya ingin bacakan. Imam As-San'ani berkata dalam kitab Subulus Salam, Imam As-San'ani dalam kitabnya As-Subulus Salam, Syarah Bulughul Maram, begini ucapan beliau. Waqad sabata 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-amra, dan sungguh, dan al-amru maksud saya, al-amru, dan sungguh telah sabit, telahnya tetap, daripada Nabi SAW akan satu perkara, bimukhalafatil syairil hayawanat. Sungguh telah sabit perkara atau perintah daripada Nabi untuk kita menyalahi ke semua hayawan-hayawan, gerakan hayawan fi hayatis shalah, dalam gerakan-gerakan salat. Karena salat ada gerakan, ada berdiri, ada angkat tangan, ada duduk, ada rukuk, dan seterusnya, ada salam dan seterusnya. Fanaha anil tifat ka iltifatis sa'alab. Nabi melarang kita dalam salat ini toleh sana, toleh sini, toleh sana. Nabi makan macam serigala. Macam serigala hendak mencari mangsa. Toleh kanan, toleh kiri, toleh belakang, toleh. Wa an iftiras kaftirasis sabu'. Dan duduk iftiras macam duduknya binatang buas. Nanti ada penjelasannya. Nomor 2. Wa ik'ain ka ik'ail kalbi. Wa ik'ail kalbi. Dan juga duduk mencangkung seperti mana, minta maaf, duduknya anjing. Macam mana nanti penjelasannya disampaikan. Wa nakri ka nakril ghurab. Dan juga mematuk-matuk macam gagak. Waraf'ul aidi ka'adnabi khayli sams. Dan juga mengangkat tangan, macamlah gerakan ekor kuda. Ekor kuda. Kemudian Ibnu Hajar Al-Asqalani, mas sekalian, membuat satu nazom tentang senarai larangan-larangan Nabi. Ini kesimpulan ya, nanti hadisnya dijelaskan di bawah. Ini bukan hadis Nabi, ini kesimpulannya. Kemudian Ibnu Hajar Asqalani Al-Hafiz telah buat satu nazom untuk memudahkan kita mengingatinya tentang larangan-larangan ini. Beliau berkata, "Idza nahnu qumna lis-salati fa innana nuhina 'anil ityani fiha bisittah." Apabila kita berdiri nak melakukan salat,
Sesungguhnya kita dilarang. Kita dilarang, kita ditegah untuk melakukan dalam soal itu 6 perkara. Kita dilarang untuk melakukan 6 perkara. Itu ada itu apa namanya? Ini dia punya syairnya itu. Syairnya itu. Buruqu ba'irin waltifatu kata'lab. Pertamanya yakni duduk macam duduk unta. Turun nak duduk macam duduknya unta. Yang kedua, iltifatun kata'lab. Toleh kanan, toleh sini. Macam serigala mencari mangsa. Wa naqri ghurabin fi sujudil faridah. Dan juga mematuk-matuk. Tunduk angkat, tunduk angkat. Masa sujud, macam gagak. Matuk. Ayam matuk kan, naik. Macam tu. Nanti ada penjelasan dalam hadisnya. Wa iqa'u kalbin au kabasti dhira'i. Dan juga duduk macam duduknya anjing. Duduknya anjing. Yang membentangkan tangannya. Wa adna bi khailin inda fi'lit tahiyyat. Dan juga melakukan gerakan seperti mana ekor kuda semasa memberi salam. Semasa memberi salam. Ya mas sekalian, ini kesimpulan ulama hadis Imam As-Sun'ani dalam Subulus Salam, Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam Fathul Barinya. Hadis-hadis yang berkaitan dengan larangan tadi semuanya ada 6. Ya. Semuanya ada 6. Berikut ini penjelasannya. Yang pertama, tadi nyatakan buruqu ba'irin. Yakni duduk melutut seperti mana duduk melututnya unta. Mari kita kaji. Yang pertama, melutut seperti unta. Ini bagi orang yang nak sujud. Lepas iktidal, kita sujud. Masa kita turun sujud ni macam mana? Yang betul. Sebab Nabi melarang kita sujud, daripada kita sujud, macam duduknya unta. Macam duduknya unta. Larangan menyerupai tabiat unta yang tidak turun. Apa namanya turun tu kalau dalam bahasa Indonesia dipanggil menderum ya. Unta daripada berdiri kemudian nak duduk itu kalau dalam bahasa Indonesia dipanggil menderum. Saya tahu kalau bahasa Melayu apa? Lembu. Ini untuk binatang ya. Lembu, unta, kuda, asalnya berdiri. Kemudian bila nak duduk kan namanya, takkan unta duduk pula. Nak turun tu, nak rehat tu. Apa bahasa Melayunya? Bahasa saya menderum. Menjunamkan diri. Takkan bahaya tu. Wah, unta sedang menjunamkan diri. Daripada berdiri nak rehat itulah, nak baring. Itu menderum. Bahasa Arab dipanggil buruk. Burukun. Orang yang sholat tidak boleh sujud dengan cara melutut seperti mana unta yang menderum. Yakni dengan mendahulukan kedua lutut sebelum kedua tangannya. Ini yang pertama, ini agak panjang nanti pembicaranya. Nak sujud, daripada itu nak sujud, mana yang kita letakkan dahulu? Kedua tangan dahulu baru lututkah? Atau lutut, kedua lutut baru tangan? Baru tangan. Itu pertanyaannya. Yang pasti Nabi melarang kita masa kita nak sujud daripada iktidal itu macam unta turun nak rehat tu. Burukul ba'ir. Burukul ba'ir. Nah, berikut ini jamaah sekalian hadisnya.
Tapi nanti bagaimana kesimpulannya? Mari kita kaji. Karena kita ini tafakuh, jadi kita kaji. Bukan hanya baca satu hadis dan disimpulkan daripada kalimat hadis, tapi coba kita kaji lebih mendalam. Baik. Hadisnya begini. Ya. An Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza sajada ahadukum," apabila seseorang kamu nak sujud, daripada berdiri idza nak sujud, fala yabruk kama yabrukul ba'ir. Janganlah ia berlutut nak turun seumpama unta, seperti mana unta menderum. Falyadha yadaihi, hendaklah ia meletakkan kedua tangannya lebih dahulu qabla rukbataihi, sebelum lututnya. Berdiri nak sujud, tangan dahulu baru lutut. Ini tengok hadis ini. Jika orang sujud, tangan dahulu baru lutut, berdasarkan hadis inilah, maka sujudnya tidak menyerupai unta. Ini bermakna, mafhumnya, unta bila nak turun daripada berdiri, lutut dahulu baru tangannya. Ibaratnya. Jadi yang sujud lutut baru tangan, itu menyerupai unta. Sedangkan Nabi melarang kita menyerupai unta. Jadi kena tangan baru lutut. Ini dari yang mafhum mantuk hadis ini. Tapi rupa-rupanya jemaah sekalian, masalahnya tidak sesederhana ini. Ada orang kemudian memberi keputusan, itulah jemaah sekalian. Sebab itulah maknanya sujud solat menurut sunnah Nabi, sujud ikut sunnah Nabi, yakni kena tangan dahulu baru lutut. Hadisnya jelas, riwayat Abu Daud. Diambil satu hadis lalu disimpulkan. Akhirnya ramai orang itu. Jadi bila ada orang sujud katalah letakkan lutut baru tangan, tidak ikut sunnah. Jamaah sekalian, saya ulangi, tidak sesederhana itu memahaminya. Kerana apa? Begini. Coba perlahan-lahan saya sampaikan. Tentang kaifiah sujud daripada i'tiraz sujud ini, hadisnya ada di dalam Sunan Abi Daud. Saya ulangi, hadisnya ada dalam Sunan Abi Daud. Ada dua hadisnya. Saya ulangi, cara sujud, tangan dulu ke baru lutut, lutut dulu ke baru tangan, ada dua hadis, kedua-duanya ada dalam Sunan Abi Daud. Dan nomornya pun amat berdekatan. Saya bacakan. Hadis yang pertama dalam Sunan Abi Daud, nomor hadisnya 838. 838. Oke, 838. Hadis Abu Daud 838 itu bunyinya begini. Ya. Hadisnya yakni daripada Abu Daud dapat daripada Hasan bin Ali, Hasan bin Ali daripada Husain bin Isa, keduanya berkata Yazid daripada Harun, dia dapat daripada Syarik, daripada Asim bin Kulayb, Kulayb daripada ayahnya, daripada Wa'il bin Hujr. Wa'il bin Hujr adalah sahabat Nabi, dia berkata, Ra'aitun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, aku pernah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam idza sajada, apabila Nabi sujud, wada'a rukbataihi, Nabi meletakkan kedua lututnya terlebih dahulu qabla yadaihi,
sebelum kedua tangannya. Tengok. Ini hadis Sunan Abi Daud nomor 838. Nabi sujud meletakkan kedua lutut turun dahulu, baru tangannya. Wa idza nahadha, dan apabila Nabi bangun daripada sujud nak berdiri, mungkin untuk rakaat kedua, ketiga dan seterusnya lah keempat, rafa'a yadaihi, Nabi angkat tangannya dahulu, qabla rukbataihi, sebelum kedua lututnya. Jadi masa turun, lutut baru tangan. Tangan kemudian. Bila naik, tangan baru lutut. Ini hadis Abu Daud nomor 838. Tetapi dalam hadis selepasnya, selang satu saja, nomor hadis 840. Maknanya hanya selisih satu nama aja. 840. Dalam Sunan Abu Daud juga. Beliau dapat dari Sa'id bin Mansur, melalui jalan yang lain lah. Melalui sanad yang lain. Hadis yang bernomor 840, Abu Daud dapat dari Sa'id bin Mansur, dapat daripada Abdul Aziz bin Muhammad, beliau dapat daripada Muhammad bin Abdullah bin Hasan, daripada Abu Zinad, daripada A'rash, daripada Abi Hurairah. Nah, tengok. Jalannya berbeza, sanadnya berbeza. Jadi, Abu Daud dapat hadis cerita tentang kaifiyah sujud melalui dua cara, dua jalan. Jalan yang pertama tadi, nomor hadisnya 838, Nabi sujud, letak lutut dahulu, baru tangan. Bila bangun, tangan dahulu, baru lututnya. Sementara hadis yang ke-840, daripada Abi Hurairah, yakni hadis yang kita bacakan tadi itu, yang ada dalam nota itu. Nabi bersabda, "Idza sajada ahadukum," apabila seseorang kamu sujud, "fala yabruk kama yabrukul ba'ir," janganlah ia turun berlutut seperti mana unta nak meredum. Jangan. Lalu Nabi suruh, "Fal yadok yadaihi," hendaklah orang itu meletakkan kedua tangannya dahulu, qabla rukbataihi, sebelum kedua lututnya. Tengok, hadis di muka surat yang sama, hanya beza satu nombor, tapi berlawanan. So, mana yang kita nak gunakan? Lutut dahulu atau tangan dahulu? Yang pasti Nabi melarang menyerupai unta. Itu yang pasti dilarang. Pasti dilarang. Ya mas sekalian, memang ada. Kita tak menafikan. Kedua hadis ini diriwayatkan oleh Abu Daud, tetapi khulasah darjah hadisnya ada yang mempertikaikan. Hadis yang ke-840, hadis yang satu itu, yakni lebih kuat daripada hadis yang ke-838. Ada komentar setengah muhadis seperti itu. Terlepas daripada komentar setengah muhadis, yang satu lebih kuat daripada yang lain, lalu bagaimana maksud hadis ini? Yang pasti, tangan dulu ke, lutut dulu ke, yang jadi larangannya, yakni jangan menyerupai unta. Lalu ada orang berpendapat begini, ambil jalan mudah. Dia kata, bila kamu tengok unta sujud macam itu, maka kamu jangan sujud macam itu. Bagaimana unta duduk menurut kamu, maka kamu jangan sujud macam unta itu. Kalaulah begitu cara mengambil dalil, maknanya cara sujud jadi subjektif. Mungkin kata, aku perhatikan unta ini bila sujud, lutut dahulu, baru tangan.
Oh, kalau begitu, aku kena tangan dahulu baru lutut. Bagi A. Tapi bagi B, menurut saya, unta ini bila merundum ni bukan lutut dahulu. Aku perhatikan tangan dahulu, baru lututnya. Kalau begitu, aku sujud, kena lutut, baru tangan. Kan jadi subjektif hukumnya. Yang jadi masalah, unta ini di mana lututnya, di mana tangannya. Nah, itu kan jadi susah. Orang Arab pun bingung, apalagi kita yang, Masya Allah, jangankan menternak unta. Tengok unta pun hanya sekali ketika dahulu berpeluang pergi zoo. Lepas itu tak tengok-tengok. Tak tengok-tengok. Baik, kita tanya orang Arab. Ulasan hadis ini macam mana nih? Sebab ada yang memahami hadis yang ke-840 yang saya baca tadi. Hadis itu terbalik. Apa yang disebutkan di awal itu bercanggah dengan yang disebut di akhir. Di awal Nabi melarang jangan sujud macam unta duduk. Tapi di hujung itu disuruh meletakkan tangan baru lutut. Sedangkan meletakkan tangan baru lutut itu sama dengan unta duduk. Kan macam mana tuh? Jadi antara permulaan hadis dengan penghujungnya itu berlawanan. Awal hadis melarang, tapi hujungnya pula menyuruh. Nah, inilah kemudian yang menjadi perhatian ulama-ulama hadis. Sebagai contoh umpamanya ulama Arab Saudi. Mufti Arab Saudi, Abdul Aziz bin Baz. Beliau menyatakan begini. Bi anna nassa hadis Abi Hurairah. Coba perhatikan di situ. Saya bacakan penjelasannya. Bi anna nassa hadis Abi Hurairah, bahwasanya hadis Abi Hurairah yang berkata Rasulullah SAW bersabda, "Idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir wa yadha' yadi qabla rukbatayhi." Apabila seorang kamu nak sujud, janganlah sujud seperti mana duduknya unta. Hendaklah ia meletakkan kedua tangannya dahulu sebelum kedua lututnya. Hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Tapi saya kata dalam Sunan Ibu Daud ada itu dua-duanya. Sadrul hadis la yukhalif hadis Wa'il bin Hujr. Bahwasanya permulaan hadis itu tidak bercanggah, tidak berlawanan dengan hadis yang diriwayatkan oleh Wa'il bin Hujr. Hadis mana Wa'il bin Hujr? Hadis daripada Wa'il bin Hujr, yakni dia kata ra'aitun Nabi sallallahu alaihi wasallam idza sajada wa do'a rukbatayhi qabla yadayhi. Aku melihat Nabi apabila sujud, Nabi meletakkan kedua lututnya sebelum tangannya. Saya ulangi, hadis Abi Hurairah permulaannya itu tidak bercanggah dengan hadis Wa'il. Hadis Wa'il bin Hujr ini nomor hadisnya tadi saya katakan 838 dalam Sunan Abu Daud. Sedangkan hadis Abu Hurairah itu dalam Sunan Abu Daud nomor hadisnya 840. Jadi yang disebutkan oleh dalam hadis Wa'il bin Hujr isinya tidak bercanggah dengan awal hadis Abu Hurairah nomor hadisnya 840 itu. 840 itu. Tidak bercanggah. Di hujungnya. Yakni taqdimur rukbatain, walidzalika, sebab itu yakni taqdimur rukbatain, mendahulukan dua lutut sebelum tangannya. Duduk, nak sujud, lutut dahulu baru tangan. Kenapa? Kata Abdul Aziz bin Baz, li'annal ba'ir, kerana unta itu ia beruku ala yadahi awalan. Bila ia nak turun, tangannya dahulu diturunkannya, bukan lututnya, dipanjangkan tangannya. Fa idza qadamal musalli rukbatahu lam yabruk burukal ba'ir. Apabila seseorang itu mendahulukan, seorang sholat mendahulukan kedua lututnya, baru tangannya, maknanya
cara sujud orang itu tidak menyerupai unta duduk. Jadi dalam hadis Abu Hurairah itu semacam terbalik. Si perawi itu tersilap mengucapkannya. Kata Abdul Aziz bin Baz, sepatutnya perawi menyatakan apabila Nabi bersabda, apabila seorang kamu sujud, jangan duduk sujud macam duduknya unta, maka hendaklah meletakkan lututnya, kedua lututnya sebelum tangannya. Sepatutnya begitu bunyi dia. Bukan hendaklah ia meletakkan tangannya sebelum lututnya. Kalau meletakkan tangan sebelum lutut, itu maknanya menyerupai unta duduk. Nah, di sini komentarnya. Sehingga jika kita fahami seperti itu, hadis Abu Hurairah ini tidak bercanggah dengan hadis bin Wa'il. Hadis apa namanya? Wa'il bin Hujr tadi. Wa amma qauluhu fi akhirih. Tengok saya bacakan berikutnya. Adapun ucapan si perawi hadis fi akhirih, di penghujung hadis Abu Hurairah yang menyatakan wal yadaihi qabla rukbataihi, hendaklah meletakkan kedua tangannya sebelum kedua lututnya. Fal azhar, itu saya bagi dakwat merah itu. Fal azhar, maka yang nyata, kata Abdul Aziz bin Baz, anadzalika inkilab, bahwa di sana ada kebalikan. Inkilab itu sesuatu yang terbalik. Sepatutnya si perawi tak kata begitu, dia tersilap cakap. Inkilabun ala rawi. Dia ada terbalik si perawi menyampaikannya. Li'annahu yukhalifu sadral hadis. Sadral hadis. Kerana penghujung hadis yang dikatakan oleh si perawi daripada hadis apa namanya Abi Hurairah itu berlawanan dengan awal hadisnya. Bagaimana Nabi melarang kita sujud macam duduknya unta, kemudian Nabi menyuruh kita menurunkan tangan sebelum unta, sebelum lutut. Sedangkan meletakkan tangan sebelum lutut itulah cara unta duduk. Kan sama itu. Jadi sepatutnya terbalik. Jangan sujud macam duduknya unta. Maka letakkan, turunkan lutut sebelum tangan. Fassawabu, yang betul, kata Abdul Aziz bin Baz, fal yadu' rukbataihi qabla yadaihi. Hendaklah meletakkan kedua lututnya sebelum kedua tangannya. Hatta yattafiqa akhirul hadis ma'a awalihi. Sehingga penghujung hadis itu sama dengan apa yang di permulaannya. Tidak bercanggah. Wa ma'a hadisi Wa'il bin Hujr madhur wa ma ja'a fi ma'nahu. Dan juga selari dengan hadis yang dikatakan oleh Wa'il bin Hujr, nomor hadisnya 838 itu, dan juga dari segi maknanya. Itu pendapat Abdul Aziz bin Baz. Jadi pendapat bin Baz ini pertama mengkritik si perawinya tersilap cakap, terbalik. Sepatutnya ia bercakap hendaklah meletakkan kedua lutut sebelum tangan, tapi dia kata hendaklah meletakkan kedua tangan sebelum lutut. Nah, itu terbalik. Karena kalau meletakkan tangan sebelum lutut, itu menyamai unta duduk. Satu. Yang kedua, bercanggah dengan hadis Wa'il bin Hujr. Wa'il bin Hujr. Itu alasannya. Jadi sekarang bagaimana? Kalau kita bicara dari segi dalil, bicara segi hukum jamaah sekalian, bicara segi hukum, maka sujud, bila kita nak sujud, daripada i'tidal, turunkan kedua lutut terlebih dahulu, sebelum kedua tangan. Itu dari segi hukum. Itu hukum asal. Sekarang, masalahnya ada dua hadis tadi. Ada dua hadis tadi. Jika kedua-dua hadis dalam Sunan Abi Daud itu
boleh diterima sebagai dalil, sedangkan maksudnya bercanggah, macam mana tuh? Dua hadis bicara tentang benda yang sama, tetapi berlawanan. Macam mana tuh? Al-jama'u bainahuma. Ada kaidah jemaah sekalian, bila kita membaca hadis, dua hadis yang isinya berlawanan, berbeza, sedangkan kedua-dua hadis itu cerita benda yang sama, ulama hadis menempuh beberapa cara. Cara pertama, yakni mereka cuba menyimpulkan, menarik kesimpulan dari dua-dua hadis itu, jika mungkin. Jika kedua hadis itu tidak boleh dikumpulkan, tak boleh combine-kan antara dua hadis tadi, ulama hadis akan mencari dari segi sejarahnya. Mana dua hadis itu yang lebih dahulu, mana yang datang kemudian. Nabi bersabda yang lebih dahulu, Nabi bersabda mana? Letak tangan baru lutut atau lutut baru tangan? Mana yang lebih dahulu Nabi cakap? Bila telah diketahui mana yang lebih dahulu, maka ulama hadis akan berkesimpulan yang datang, hadis yang datang kemudian itulah yang diguna pakai. Sementara hadis yang datang sebelumnya itu dimansuhkan. Itu cara yang kedua. Ini selagi tidak ada jalan untuk menemukan, untuk mengcombine-kan antara dua hadis itu. Selagi masih boleh combine-kan, tidak mengapa. Tapi saya tertarik dengan ulasan setengah ulama hadis yang sekalian. Hadis itu sebenarnya tidak bercanggah katanya. Nabi betul pernah bersabda, bila nak sujud, letakkan lutut sebelum kedua tangan. Nabi juga benar pernah bersabda, letakkan kedua tangan sebelum lutut. Itu betul belaka. Kata ini yang ketiga ini. Dan tidak bercanggah sama sekali. Menurut kajian dia, wallahu alamnya, ini saya perlu sampaikan juga. Dia kata, ketika Nabi ini masih relatif muda, ya mas sekalian. Di Makkah, ya masih muda lah, 40 tahun kan jadi Nabi. 13 tahun di Makkah, pindah ke Madinah, 53 tahun. Ya okelah masih kuat. Ketika Nabi masih kuat, anggota tubuh badannya, termasuk kakinya, kedua lututnya, bila Nabi sholat, dari iktidal nak sujud, Nabi akan meletakkan kedua lututnya terlebih dahulu, baru meletakkan kedua tangannya. Ini ketika Nabi masih sehat. Ini pendapat ya. Ini pendapat hadis nak mengumpulkan dua hadis tadi. Tapi setelah usia Nabi meningkat, 58, 59, 60, ya mana di hujung-hujung hayat. Nabi pun manusia biasa juga. Fizikal dia tidak terus-menerus kuat. Lama-lama lemah juga. Lutut Nabi pun tidak sekuat semasa muda. Maka ketika Nabi sudah agak tua, kesehatannya berkurang, dia kata, kedua lututnya pun tidak sesehat dahulu. Bila Nabi sholat dan Nabi nak sujud, Nabi letakkan kedua tangannya baru lututnya. Ada yang menyimpulkan seperti itu. Dan bagi saya itu sangat bijak. Kesimpulan itu sangat bijak. Sebab kalau ditentukan satu saja, mesti tangan dahulu baru lutut. Karena hadisnya begitu. Tapi hadis yang lain berbunyi lain. Iya pula ya. Mesti lutut dahulu baru tangan. Macam mana pula? Tidak semua orang sehat. Ya kalau lutut masih sehat. Kalau kepala lutut dah tak sehat, lutut turun dahulu. Beralih tu kepala lutut. Nah, maka yang ketiga itu saya sangat setuju.
akhirnya dikembalikan kepada kita. Mana agak-agak yang selesa bagi kita. Hanya sahaja jika kesihatan kita masih memungkinkan. Ini pendapat yang saya pegangi ya. Ini bukan pendapat saya. Saya memilih pendapat ini. Ini bukan pendapat saya. Setelah saya pelajari ini daripada sekarang, saya memilih pendapat yang mengatakan apabila kesihatan kita masih memungkinkan, kita tak ada masalah kaki, tak ada masalah lutut. Bila nak turun sujud, kedua lutut adalah turun dahulu, letak dahulu, baru tangan. Itu bila kita sehat. Adapun nanti bila ada masalah, accident ke apa, ya tangan dahulu, baru lutut. Walaupun kedua-duanya sah. Kedua-duanya sah. Sebab saya katakan, memilih satu, itu kurang bijak karena ada dua hadisnya. Macam mana tu? Jadi kedua-duanya insya Allah boleh. Hanya bila kita masih sehat, tak ada masalah. Bila nak sujud, letakkan kedua lutut dahulu, baru tangan. Dalam keadaan yang tidak memungkinkan, ya tak apalah, letakkan, turunkan tangan, baru lutut. Insya Allah kedua-duanya boleh. Yang tak boleh itu, letak muka dahulu. Itu tak boleh. Berdiri terus, itu yang tak boleh. Bukan lutut dahulu, bukan tangan dulu. Terus muka dahulu. Itu yang tak boleh. Tak boleh. Ini bagi saya kesimpulan yang bijak. Karena apa ya Mas Iran? Kenapa ulama bincang panjang lebar? Ya, karena ada hadis tadi. Jangan sekali-kali kamu menyerupai unta duduk. Dan itu dilarang keras ya Mas sekalian. Itu larangan keras daripada Nabi. Ini bukan larangan yang remeh, itu masalahnya. Jadi kita jangan melihat, takkan macam itu pun serius sangat, nak lutut ke, nak tangan ke apa semua. Bukan setakat itu masalahnya. Masalahnya ada larangan. Sebelum Nabi memberitahu kaifiah, Nabi dah larang dahulu. Jangan sekali-kali. Bila ada seorang kamu nak sujud, jangan duduk macam unta. Dan melakukan gerakan atau gaya dalam solat menyerupai binatang, itu larangan keras. Itu masalahnya. Jadi tidak boleh kita menganggap, macam itu aja takkan, bukan. Bukan. Larangannya. Nah, disinilah kesimpulan yang saya pegangi, yang saya ikut beberapa yang saya pegang, ya bukan pendapat saya. Saya memilih, ya kalau kita masih sehat, lutut ada masalah, lutut dahulu baru tangan. Tapi bila suatu saat kalau ada keuzuran, ya tangan baru lutut. Mana yang lutut. Ini poin yang pertama. Karena telah kita pelajari pada siri yang dahulu, Allah melarang manusia ini, Allah memperumpamakan manusia dengan haiwani dalam konteks hinaan, celaan. Dan dalam hadis-hadis Nabi, ada larangan keras manusia ini melakukan gerakan-gerakan yang atau perangai yang menyerupai hayawan. Sebagai contoh jamaah sekalian, bacakan yang sudah kita pelajari, saya tak perlu mengulangi lagi ya. Baik, saya bacakan di situ sambungannya. Hadal hadis maknahu anna Rasul sallallahu alaihi wasallam naha ayabrukal insan. Saya baca bawahnya. Hadis ini ya, maksudnya bahwa Nabi SAW melarang ayabrukal insan, manusia itu turun fi sujudihi, nak sujud, kama yabrukul ba'ir, seperti mana duduknya unta. Nabi melarang keras itu. Li'anna Allah Ta'ala faddala bani Adam alal hayawanat. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala memuliakan anak Adam ini atas sekalian hayawan. Wala siyama fil ibadah. Lebih-lebih lagi dalam ketika ia melakukan ibadah.
allati hiya min ajallil ibadat. Yang mana ibadat itu, yang ibadat manusia itu termasuk ibadah yang paling utama. Wahya sholah, yakni sholat. Islam melarang keras seseorang yang sedang sholat melakukan gerakan perbuatan yang menyerupai hayawan. Fatasabbahal insanu bil bahaim mukhalifan li maqsidis salat. Maka perbuatan seseorang menyerupai binatang dalam gerakannya, dalam salat, itu adalah menyalahi maksud dan tujuan salat. Wa muhalafatu lil haqiqati allati 'alaiha banu Adam. Dan juga menyalahi tentang hakikat kemuliaan yang Allah berikan pada Adam, pada anak Adam. Minal fadha tafdil alal bahai wal hayawanat, melebihi daripada binatang-binatang yang lain. Walihada, sebab itulah lam yazkurillahu ta'ala musyabahatal insanil hayawan. Allah Subhanahu wa taala tidak pernah menyebut penyerupaan manusia dengan binatang di dalam Al-Qur'an illa fi maqamid dammi, kecuali tujuannya untuk mencerca, mencela. Kama fi qouli ta'ala, sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Jumu'at ayat 5 yang telah kita pelajari. Orang disebutkan seperti keldai, itu penghinaan. Surah Al-A'raf ayat 176 kita pelajari juga. Orang yang menjual agama diumpamakan seperti anjing. Wa'iyadzubillah, ta'udzubillah. Lalu Nabi SAW telah sabda, tengok dalam hadis selepasnya. Kama fi qauli sallallahu alaihi wasallam an Ibni Abbas. Di bawah itu ada daripada Ibnu Abbas radhiyallahu an. Man takallama yaumal jum'ati. Sesiapa sahaja yang berkata-kata, berborak pada hari Jumat. Wal imamu yakhtubu, sedangkan imam sedang berkhutbah. Perhatikan betul-betul. Sesiapa saja yang bercakap, berkata-kata atau borak maksudnya, ya, borak pada hari Jumat, sedangkan imam sedang berkhutbah, fahuwa kamathalil himari yahmilu asfara. Orang itu Nabi umpamakan seperti keldai yang membawa kitab-kitab yang berharga, yang mulia. Wa iyadzubillah tubillah. Khotib berkhutbah hanya mungkin karena tak suka dengan isi khutbah, lalu main handphone, lalu borak dengan kawannya, lalu tanya itu. Wa iyadzubillah. Kita suka ke tak suka ke dengan isi kandungan khutbah hari Jumat, dilarang keras kita berborak, dilarang keras kita main handphone, dilarang keras. Nabi umpamakan, minta maaf, dia bukan anak Adam, dia keldai. Jadi kalau makin ramai orang borak ketika khotib berkhutbah, maknanya macam itu banyak keldai. Kan hina itu. Nabi ini orang yang sangat sayang kepada umatnya. Bagaimana mungkin Nabi seorang sangat sayang, sangat sopan, akhlaknya mulia, tiba-tiba memberi gelaran kepada umatnya sebagai keldai. Kalau bukan kerana perbuatan umat itu sangat melampau. Kan begitu ya. Bila perbuatan umat itu sangat melampau, maka Nabi bagi keldai dia. Sebab tidak mungkin akhlak Nabi yang akhlaknya begitu mulia memberi gelaran yang hina. Kecuali karena memang orang itu layak diberi gelaran seperti itu. Subhanallah. Wa qaulihi sallallahu alaihi wasallam. Hadis berikutnya. Dan juga sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. An Abdullah bin Umar wa Abdullah bin Abbas. Daripada Abdullah bin Umar dan Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhum. Al-aidu fi hibatihi kal kalbi ya'udu fi qai'ihi. Wa'iyadzubillah. Seseorang yang mengambil balik, meminta balik pemberiannya pada orang lain. Seseorang yang minta balik apa yang dia berikan pada orang lain, Nabi katakan kal kalbi, seperti seekor anjing. Ya'udu fi qai'ihi,
dia muntah, kemudian ia telan balik, makan balik, jilat balik muntahnya. Hina tak hina? Sangat hina. Kita bagi sesuatu pada orang lain dan orang itu sudah terima dan ia menjadi haknya. Bila kita sudah berikan, maka ia menjadi hak orang itu 100%. Dia punya hak 100%. Mau dipakai, mau dijual, kamu bagi orang, kita tak ada lagi hak. Tiba-tiba kita ambil balik, nak balik. Kalau enggak kata dengan paksa. Wa'iyadzubillah. Nabi tidak kecualikan siapa orangnya. Alim ke tak alim ke? Orang baik ke tak baik ke? Orang dihormati ke tak hormati ke? Perumpamanya seperti seekor anjing yang muntah, lalu dimakan balik itu muntahnya. Subhanallah. Ibnu Abdul Bar dalam kitabnya Al-Istidkar, dia berkata, la khilafa baina ahli ilmi fi sihhati isnadihi. Tidak ada perbezaan ulama ahli ilmu tentang sahihnya isnad hadis ini. Artinya apa? Bila Nabi larang kita melakukan perbuatan apa di dalam surat menyuruh, itu larangan yang keras memang. Contoh orang-orang yang melakukan suatu perbuatan itu yang dilarang keras. Perbuatan tersebut Nabi umpamakan seperti binatang, diumpamakan seperti keledai, seperti anjing. Wa iyadzubillah. Penjelasannya, fattashbihu bil hayawan. Maka penyerupaan manusia dengan binatang fi ada'il ibadah, dalam melaksanakan ibadah tertentu seperti solat umpamanya, yakunun nahyu anhu asyaddu wa a'zam. Maka larangan itu tentu lebih kuat dan lebih keras. Kalau minta balik pemberian, itu pun Nabi larang, bahkan Nabi umpamakan macam anjing muntah, telan balik muntahnya. Maka bila Nabi mengumpamakan, melarang orang sujud seperti duduknya unta, dan dilarang, oh itu lagi keras lain itu. Kalau larangan orang ambil balik itu sangat keras karena diumpamakan seperti anjing muntah ditelan balik, maka larangan duduk sujud seperti mana duduk unta lagi keras. Karena itu dilakukan oleh orang sedang sholat. Idza barakaka manusahidu yabda'u biyadai. Seperti mana kita perhatikan orang sujud mendahulukan kedua tangannya. Fa awwalu ma yusni yadai wa yakhiru alaihima. Kemudian kemudian tangannya. Tsumma yatimu burukahu, barulah kemudian duduk dengan sempurna. Fanaha Nabi sallallahu alaihi wasallam asaja ayyukama yabukul ba'id. Nabi melarang orang nak sujud seperti mana duduknya unta. Dzalika bi ayyuqdima yadayhi qabla rukbatayhi, yakni mendahulukan kedua tangannya sebelum kedua lututnya. Fa idza qada bi yadayhi qabla rukbatayhi fi hari sujud, maka bila orang itu mendahulukan tangannya sebelum kedua lututnya ketika sujud, faqad baraka kamla wirakul ma'id. Maka ia telah sujud seperti mana duduknya unta. Duduknya unta. Saya kira mungkin ada di antara jemaah sekalian yang pernah mendengar penjelasan sebalik tidak sebenarnya sebaliknya. Kalau kita sujud, letak tangan lutut baru tangan, itu macam unta. Mungkin sebab hadisnya bunyi begitu, kan begitu kan, betul kan? Hadis Abu Hurairah tadi kan begitu bunyi dia. Tapi kalau kita baca hadis Wa'ib bin Hujar sebaliknya. Sebab itu adalah tarjih. Jadi hadis Abu Hurairah tadi dikritik perawinya. Perawi tadi sebenarnya tersilap cakap. Karena apa yang diucapkan di depan dengan di hujung itu terbalik. Inkilab namanya. Di situ ada inkilab. Inkilab. Jadi sepatutnya dia tak kata hendaklah letakkan kedua tangannya sebelum lututnya, tapi sepatutnya dia kata hendaklah letakkan kedua lututnya sebelum tangannya. Kalaulah hadis Hurairah terbunyi itu,
maka maknanya dan matanya selari dengan hadis Wa'il bin Hujr, hadis yang bernomor 838 itu. Itu uraian ulama-ulama Ibnu Hajar, termasuk ulama kini Abdul Aziz bin Bas yang saya kata tadi. Wa ala hadza yakunul masyru'. Maka berdasarkan ini, maka yang disyariatkan dalam kaifiyah sujud ialah ayyabda'a bi rukbataihi qabla yadaihi. Hendaklah meletakkan, mendahulukan kedua lututnya sebelum kedua tangannya. Kama fi hadisil Wa'il bin Hujr. Sebagaimana hadis yang dikatakan daripada Wa'il bin Hujr, kalau dalam Sunan Abu Daud, tadi saya katakan nomor hadisnya 838 tadi. Beliau berkata, Ra'aitun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam idza sajada wada'a rukbatahu qabla yadaihi. Aku melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila baginda sujud, baginda meletakkan kedua lututnya sebelum tangannya. Wa hadza kama anna hadza, maka ini huwal muwafiq lin nuzul bi'tibaril badan. Dan inilah yang sesuai dengan istilah turun bagi badan kita. Fatanzilul asafil awalan bil awal. Maka kita turunkan yang awal, kemudian yang kedua. Kan lutut ini di bawah, maka turun dululah. Tangan itu di atas, maka kemudianlah. Kalau yang di atas turun dahulu, yang bawah kemudian, itu terjungkir. Kan berlawanan itu. Kama tarfa'ul a'ali awalan bil awal. Lainlah nanti bila bangun daripada sujud, tangan dahulu, baru kedua lutut. Bukan lututnya dahulu, baru tangan. Menjungking lagi. Menonggeng lagi. Nah, begitu. Ya. Walihada inan nuhud minas sujud yabda'u bil jabah wal anfi. Itu ketika juga sujud, dah sampai di bawah, maka letakkan jabhah. Jabhah itu yakni apa namanya? Dahi ya. Dan hidung, tangan, kemudian lutut. Fafin nuzuli kadalik yabda'ul bi asfal wa in nuhud maksud. Dan ketika ia bangkit, terbalik. Dan ketika ia bangkit, nuhud itu bangkit dari sujud, yang mula-mula diangkat tentulah dahinya dan hidungnya. Karena itu yang paling atas. Kemudian tangannya, kemudian lututnya. Cantik kan? Masa turun, lututnya dari bawah ke atas. Lutut, tangan, dahi. Urutan dia. Bila nanti bangun, atas dahulu. Dahi, tangan, lutut. Cantik. Itu maksudnya. Jadi, itu sesuai al-muwafiq lin-nuzul. Dan memang begitulah. Nak turunkan barang, yakni yang bawah dahulu, makin atas. Bila nak naik, atas. Kalau tidak, pasti nak sujud pun menungging, nak bangun pun tungging juga. Pasti itu. Walaupun tidak salah, khasnya bagi yang ada masalah lutut, tadi saya sudah jelaskan. Tapi bagi yang tidak ada masalah, itulah hukum yang elok. Apalagi kalau kita terima ulasan yang ketiga tadi. Mereka memahami ketika Nabi masih muda, masih sehat, Nabi sujudnya kedua lutut dahulu baru tangan. Ketika Nabi sudah berusia dan kesehatannya makin berkurang, Nabi sujud tangan baru lutut. Kalau itu kita terima, mana lagi menguatkan pendapat ini. Fafin nuzuli kadalik. Demikian juga bila turun, yabda'u bil asfal. Mula dari yang bawah. Yakni kedua lutut, tumal yadain kemudian kedua tangan, tumal jab awal anfu kemudian dahi dan hidung. Wa amma, saya jelaskan ya, saya baca urasan para ulama ni walaupun lebih kurang sama jamaah sekalian ya. Tapi ini penting sebab ini kajian, ini tafakuh fiddin, jadi kita sampaikan pendapat yang banyak. Saya tidak menyampaikan, saya tidak suka menyampaikan satu pendapat dalam masalah yang di situ banyak pendapat. Seakan-akan kita hanya menerima pendapat yang siap pakai.
Oh, ready made itu tidak boleh. Dalam agama tidak begitu. Dalam agama tidak boleh. Kalau satu-satu masalah itu, ulama berbeza pendapat dengan alasan masing-masing, sampaikan semuanya. Sehingga kita boleh memilih. Jangan disampaikan yang satu menurut yang kita pilih. Itu tidak boleh. Walaupun kita maklum kadang setengah orang suka satu saja. Kalau banyak bingung katanya. Jadi banyak bingung. Jadi saya kata yang satu yang ada di lah. Bahkan saya sering sekali ditanya. Setelah saya sampaikan panjang lebar bla bla pendapat ini begini alasan ini. Tiba-tiba ada orang tanya. Bertanya begini, simpel aja. Saya nak tanya lah. Kalau Ustaz ikut yang mana? Lah, kan sia-sia menjelaskan panjang lebar. Kalau Ustaz itu yang mana? Kita menjelaskan itu bukan menyuruh apa kata kita. Suruh beri pilihan kita supaya berfikir. Gitulah. Ya tak apalah saya ikut ustaz ajalah. Lah, apa maknanya belajar panjang lebar? Bukan begitu cara tafaqquh fiddin ya. Tafaqquh bukan begitu cara dia. Akhirnya nanti ada madhab baru. Kan orang tanpa sadar akhirnya madhab baru. Dia tak ikut Syafi'i, tak ikut Maliki, tak ikut Pendapat Hanafi, tak ikut, akhirnya ikut madhab ustaznya itulah. Kemana menikah itu akhirnya ikut itu. Asal dia jadi madhab baru tanpa disedari. Selain bukan ustaz dia, tak nak dengar. Kalau ustaz dia pasti betul. Bukan gitu madhab baru. Syafi'i ditinggalkan, Maliki ditinggalkan, tapi buat ustaz baru. Bagi saya lagilah kacau. Cara beribadah sudah lagi kacau bagi saya. Saya tak menyalahkan pengikutnya. Orang yang pengikut kan. Ya mungkin kesilapan tanpa disengajakan oleh kita yang menyampaikan. Itulah. Jadi yang menyampaikan kena bertanggung jawab. Itulah. Sebab itu saya ingin sampaikan semuanya. Baik, saya bacakan berikutnya. Perhatikan. Wa amma qauluhu fil hadis. Adapun sabda Nabi dalam hadis wal yabda biyadaihi qabla rukbataihi. Hendaklah ia mendahulukan kedua tangannya sebelum lututnya. Itu hadis Abu Hurairah tu ya. Hadis 840 tu. Fahadha mimman qalaba 'ala rawi. Tadi sudah saya jelaskan. Ini adalah salah satu daripada contoh inkilab. Inkilab itu terbalik. Si rawi, penyampai hadis ini terbalik pengucapannya. Sepatutnya tidaklah wal yabda biyadahi qabla rukbataihi, tapi sepatutnya dia kata fal yabda rukbataihi qabla yadaihi. Hendaklah mendahulukan kedua lutut sebelum tangan. Sebenarnya begitu. Supaya tidak bercanggah dengan permulaan hadis. Kama haqqaqa dzalika Ibnul Qayyim rahimahullah fi Zadil Ma'ad. Seperti mana yang ditahqiq oleh Ibnul Qayyim dalam kitab Zadul Ma'ad. Ibnul Qayyim dalam Zadul Ma'ad, murid kepada Ibnu Taimiyah pun berpendapat seperti itu. Lutut baru tangan. Karena hadis Abu Hurairah tadi perawinya terbalik meriwayatkannya. Wa kama huwa dhahiru minal lafzi, dan sebagaimana yang zahir berlafaz. Li'annahu law qudira, karena sesungguhnya jika ditakdirkan annal hadis laisa fihi kilabun, jika ditakdirkan hadis itu tidak ada sesuatu yang terbalik pengucapannya, lakin akhirahu mukhalifan li awalihi. Tetapi akhir hadis itu, bagian akhir itu bercanggah berlawanan dengan sebelumnya. Sebelumnya dilarang duduk macam unta, tapi di hujungnya pula disuruh duduk macam unta. Kan macam mana itu? Kan larangan asalnya dilarang kemudian diperintah. Jadi berselisih. Li'annahu idza bada'a biyamini bi ayadihi, karena jika seorang itu sujud mendahulukan kedua tangannya qabla rukbataihi, sebelum kedua lututnya, faqad baraka kama yabrukul ma'ir. Bermana ia telah duduk seperti mana duduknya unta. Wan nahyu, sedangkan yang dilarang la yabruk kama yabrukul ma'ir. Jangan duduk macam unta. Tengok kata Ibnu Qayyim dalam Zadul Ma'ad. Ini saya kutipkan dalam kitab beliau. Muqaddamu ala misali ananahil muhkam wa tamsil fihi. Nah, itu kesimpulannya ya. Itu kata Ibnu Qayyim. Kemudian yang berikutnya. Fa in qala qail.
Tengok perenggan yang berikutnya, ada dakwat merah itu. Fa in qala qailun. Jika ada orang yang berpendapat, innal ba'ir yabroku ala rukbataihi. Sesungguhnya unta itu duduk dengan mendahulukan kedua lututnya, bukan tangannya. Sebab itu kalau kita sujud lutut dahulu itu sama dengan unta. Kalaulah ada orang berfikir begitu, unta itu duduk mendahulukan kedua lututnya. Li'anna rubbatahu fi yadaihi, karena kedua lutut unta itu di tangan kedua tangannya. Fa idza wada'al insanu rubbatahi qabla yadaihi faqad baraka ala ma baraka alil bait. Bermakna bila seseorang itu sujud mendahulukan lututnya sebelum tangannya, maka ia telah duduk macam duduknya unta. Jika ada yang berpendapat seperti itu, kata Allah. Karena hadis Abu Hurairah bunyinya begitu. Jika ia tidak macam adanya ingkilab, maksudnya. Qulna, ya kita boleh jawab. Kata Ibnu Qayyim, ya kita boleh jawab. Naam, ya. Rukbatal ba'ir fi yadayhi, wala iskal fi dzalik. Betul. Kedua lutut unta itu di tangannya. Itu tak ada iskal, tak ada masalah, tak ada keraguan. Lakin Rasulullah SAW yakul, tapi Nabi tidak bersabda, fala yabruk kama yabroku alaihil ba'ir. Nabi tak kata jangan duduk seperti mana yabrokul ba'ir. Tapi Nabi hatta nakulu innaka idza badata bi rukmatin idza sujud faqad barata ala yabroku alaihil ba'ir. Nabi tak kata jangan duduk macam duduknya unta, kemudian jangan letakkan lutut sebelum tangan. Nabi tak kata begitu. Tapi Nabi katakan, hendaklah kamu letakkan tanganmu sebelum lututmu. Kan itu. Tapi ucapan Nabi, jangan letakkan tangan kamu sebelum lutut, itu ucapan rawi yang terbalik. Sebab dalam hadis Wa'il bin Hujr, Nabi bersabda, letakkan kedua lututmu sebelum tanganmu. Jadi Masya Allah itu. Sudah makin jelas. Pendapat yang kuat ini dari segi yang kuat ya. Yang kuat. Wa inna maqala sallallahu alaihi wasallam kama yabrokul ba'id fanahyu 'anil kaifiyah was sifat. Itu sudah penjelasannya. Baik, kemudian berikutnya, ulama berikutnya. Syekhul Islam Imam Ibnu Taimiyah. Yang bawah itu. Nukila Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Al-ijma'u ala sihhati salatin min istiqbalil ardi biyadaihi aw rukbataihi. Ijma' tentang sahnya salat. Artinya ulama telah berijma'. Salat seseorang telah dianggap sah. Tak ada masalah. Sah hukumnya. Min istiqbalil ardi. Ketika ia turun untuk sujud. Sama ada tangan dahulu atau kedua lutut dahulu. Kedua-duanya sah. Kalau pertanyaan sah atau tidak sah, ijma' ulama menghukumnya sah. Ini dari sah atau tidak ya. Sah. Wa innamal khilaf a'imah. Tetapi yang khilaf di kalangan ulama-ulama ialah fil afdol. Mana yang lebih utama. Mana yang lebih menepati dalil. Itulah. Bukan mana yang salah, mana yang betul. Tapi mana yang afdol. Sebab kalau satu salah, satu betul, nanti kesan hukumnya yang satu sah, yang satu batal. Bukan begitu. Jadi mana yang lebih menepati larangan Nabi tadi. Itulah. Sebab kita tidak mau melakukan apa yang Nabi larang. Jadi cara mana yang paling yang membolehkan kita tidak melanggar larangan Nabi? Su'ila rahimahullah anis salat. Ibnu Taimiyah ditanya, kalau kedua-duanya sah Tuan Syekh, lutut dahulu ke tangan baru tahu. Tapi masalahnya Nabi melarang. Jadi mana agak-agak cara
yang paling selamat untuk kita lakukan sehingga kita tidak melanggar larangan Nabi. Sebab yang beratnya larangan Nabi itu bukan masalah sah atau tidaknya. Masalahnya bukan sah atau tidaknya, ini ceritanya melanggar larangan Nabi atau tidak. Nah, itu. Kata Ibnul Qayyim, ittiqaul ardi bi bat'i rukbatai qabla yadaihi au yadahi qabla rukbatai. Ketika orang turun ke bawah itu, letakkan kedua lututnya sebelum tangannya kah atau kedua tangannya sebelum lututnya? Fa ajaba. Ibnu Taimiyah menjawab. Ini jawaban beliau. Ammas sholatu bikilaihima. Adapun melakukan sholat dengan dua cara sekaligus itu. Lutut baru tangan, tangan baru lutut. Fajaizatun bitifai ulama. Kedua-duanya adalah harus menurut kesepakatan ulama. Ini dari segi fikah. Kalau pertanyaan dari segi fikah, boleh tak boleh? Boleh. Sah atau tidak? Sah. Insa al-musalli, jika musalli itu mau, yadha' rukbatahu qabla yadayhi. Rukbatayhi qabla yadayhi. Dia boleh meletakkan kedua lututnya ya, sebelum tangannya. Wa insya'a, dan jika ia mau, wada'a yadayhi qabla rukbatayhi. Boleh letakkan kedua tangannya sebelum lututnya. Fassalatu sahihatun fil halatain. Dan salat orang itu tetap sah dalam dua cara itu. Bittifaqil ulama, menurut kesalahan ulama. Walakin tanaza'u fil afdol. Tengok. Tapi ulama berbeza tentang mana yang afdol, bukan mana yang sah dan yang tak sah. Lalu beliau pun menyadarkan pendapat yang banyak ini. Tengok. Inilah bijaksananya ulama-ulama dahulu ya. Bila beliau ditanya, dan pertanyaan itu jawabannya yakni banyak daripada ulama-ulama sebelumnya, maka ulama itu akan menyampaikan dahulu pendapat-pendapat ulama itu. Dia tidak hanya satu. Ibnu Taimiyah sekalipun, walaupun lebih condong kepada madhab Hambali, sebelum mengemukakan jawabannya, ia sampai dahulu pendapat ulama-ulama yang lain. Ibnu Taimiyah ini lebih condong pada madhab Hambali. Tapi tengok, sebelum menjawab, mana yang afdal. Pertama dikata, al-awwal. Pertama saya nak beritahu kamu. Madhab Abu Hanifah, wa Syafi'i, wa Ahmad. Fihi dari wata ini. Dalam madhab Abu Hanifah, Imam Syafi'i dan sebaliknya Imam Ahmad, yakni dalam salah satu daripada dua itu. Ada pendapat lutut baru tangan, tangan baru lutut. Yang kedua, madhab Malik. Dan juga madhab sebagian Imam Ahmad. Qad ruya bi kulli min hadisan sunan an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa bi sunan anhu innahu kana sallallahu alaihi wasallam wada'a rukbatayhi thumma yadayhi. Dalam Imam Malik, Imam Ahmad yang berpegang pada hadis Nabi, Nabi sujud meletakkan kedua lututnya sebelum tangannya, dan bila bangun angkat tangannya kemudian lututnya. Tadi saya jelaskan. Wa fi sunani Abi Daud, dan juga dalam sunan Abi Daud tadi telah saya sampaikan, idza sajada ahadukum fala yabraq burukal jamal walakin yadok yadahi qabla rukbatahi wa qad diddu dalik. Dalam Sunan Abu Daud ada yang mengatakan hadis Abu Hurairah, letakkan tangan sebelum lutut, tapi ada riwayat yang berlawanan dengannya. Wakila hinnaha mansukh. Dan hadis yang menyatakan letakkan tangan sebelum lutut itu dah dimansuhkan. Itu kata Imam Ibnu Taimiyah itu. Jadi setelah mengutip banyak-banyak disampaikan itu pendapat. Itu pendapat. Wasadda Abu Muhammad bin Hazm fa ujabal istibal yadai bil yadaini fa huwa mahjuj bil ijma'. Ada yang lain pula. Abu Muhammad bin Hazmin, Ibnu Hazmin. Ini pendapat yang agak sad. Saya itu agak jarang lah. Ya. Jarang. Ibnu Hazmin berpendapat. Bahkan agak keras. Pendapatnya jarang, kira jarang, tapi keras pula tuh. Aujaba.
Aujaba itu mewajibkan. Istiqbalul ardi. Bila orang itu nak sujud, hendaklah mendahulukan bil yadaini, tangannya dahulu. Wa huwa mahjuj, dan itu yang lebih kuat bil ijma. Kata ala khilafi madhabilaihi, yang bercanggah dengan yang lainnya, bahkan mewajibkan. Wah, itu keras sekali itu. Maknanya kalau lutut dahulu baru tangan, tak boleh. Karena tangan dahulu baru lutut, itu wajib, kata Ibnu Hazmin. Tetapi, marilah kita lihat selepasnya. Khalafahul jumhur. Jumhur ulama menyalahi pendapatnya. Fadhahabu, jumhur berpendapat, ila masyru'iyati istiqbalil ardi, bahwasanya yang disyariatkan oleh agama ketika nak turun sujud, birrukbataini, meletakkan kedua lututnya dahulu, istidlalan bihadisi Wa'il bin Hujr, berdasarkan dalil hadis Wa'il bin Hujr, yang nomor hadisnya tadi 838 tadi ya, di mana ia berkata, aku melihat Nabi SAW idza sajada wada'a rukbatai qabla yadayhi. Apabila Nabi sujud, Nabi meletakkan kedua lututnya sebelum tangannya. Baik. Wa balagha Ibnu Qayyim fi nasi madhabil jumhur, dan Ibnu Qayyim berpendapat untuk menguatkan pendapat jumhur yang terakhir itu. Sama maksudnya. Kesimpulannya sama, saya belum bacakannya. Lutut baru tangan. Saya ulangi lagi sekalian. Ini bukan cerita sah atau tidak. Ya. Kalau pertanyaan sah atau tidak, kedua-duanya sah. Boleh. Tidak ada yang kata batal. Kalaupun ada tadi mungkin Ibnu Hazmin yang hukumnya wajib tadi. Tapi itu kan sah. Itu kalau pertanyaan sah atau tidak sah. Sekarang, kalau pertanyaan afdol, mana yang lebih utama? Mana lebih utama? Maka menurut dalil yang kuat, yang lebih utama, lebih baik ialah meletakkan lutut sebelum tangan. Lutut baru tangan. Setakat itu tak ada masalah. Nampak tak begitu penting sangat, nampak tak begitu serius sangat. Tapi bila kita ingat larangan Nabi, inilah baru kita mungkin mengambil berat. Sebab kita dilarang. Dan larangan Nabi ini keras. Larangan menyerupai binatang. Lebih-lebih lagi melakukan gerakan dalam sholat. Nah, itu yang beratnya tuh di situ. Kalau cerita tentang sah atau tidak sah, sederhana. Jawabannya mudah, sah keduanya. Bila kita tanya mana lebih afdal, yang lebih kuat, kedua lutut dahulu baru tangan. Tak ada masalah lagi. Karena hanya afdal. Bukan yang benar atau yang salah. Tapi bila kita diingat oleh Nabi, jangan duduk, sujud. Nah, dilarang seperti melakukan perbuatan macam unta. Wah, itulah baru beratnya. Jadi akhirnya, walaupun ia satu keutamaan, ya kita tidak maulah silap melakukannya. Karena bila silap melakukannya, subhanallah, kesannya boleh jadi melanggar larangan Rasul. Itu yang seriusnya. Ya, itu yang seriusnya. Walaupun tadi sudah saya jelaskan, akhirnya yakni bergantunglah kepada keadaan seseorang, sehat atau tidaknya. Begitu. Mungkin ada yang tanyakan sebelum saya sambung sedikit lagi. Poin yang pertama nih. Sebenarnya mudah dari segi fikahnya mudah dari sini. Tapi itulah. Tolong jangan bicara dari segi fikahnya saja. Tapi tolong kita kait dengan larangan Nabi. Itu yang beratnya larangannya itu. Kalau dari fikah tak ada masalah. Sah. Dari segi afdaliyah tak ada masalah. Tapi macam mana supaya kita melakukannya
dan tidak melanggar larangan Nabi. Nah, itu yang berat. Jadi ini katalah, karena pendapat yang afdal begitu, katalah kita sujud, tak ada masalah, kaki, kita letakkan tangan, baru kaki, baru lutut, walaupun sah, pertama sah, tak salah, keduanya, kita tidak buat yang afdal. Yang ketiga, itu yang berat. Itu yang dilarang oleh Nabi karena menyerupai duduknya unta. Jadi di sini mungkin pertanyaan begini, macam mana perbuatan yang dilarang tetapi sah? Mungkin begitu ya. Kalau benda itu dilarang, sepatutnya tak sah. Oh tidak, jemaah sekalian. Itu lain. Larangan sah lain. Karena tidak batal. Misalnya contoh lah, contoh. Mencuri itu jamaah sekalian haram. Mencuri itu haram. Curi apa saja haram. Katalah orang curi kain, haram lah. Itu kain yang dicuri itu digunakan untuk sholat. Macam mana hukum sholatnya? Sah atau tidak sah? Kalau pertanyaan sholatnya sah atau tidak sah, jawabannya sah. Selagi syarat rukun sholat dipenuhi. Sholatnya sah lah. Menutup aurat, suci, ada besar, ada kecil, sah lah. Tetapi perbuatan dia mencuri pakai kain itu haram. Mencuri kain itu haram. Jadi tak ada kena-mengena lah dosa mencuri dengan sah atau tidaknya salat. Jadi jika orang itu katalah melanggar larangan Nabi, sujud seperti mana duduknya unta, ya dosa lah. Tetapi salatnya sah. Nah, yang kita takutkan dosanya itu bukan pasal sah atau tidak sahnya. Sebab kalau sah atau tidak sah, kedua-duanya sah. Jadi itulah pentingnya ya, kita memahami sholat itu rupanya sangat penting. Bila kita bicara sholat jamaah sekalian, jangan hanya kita bicara sah atau tidak sah. Jangan. Tapi kena bicara lebih daripada itu. Karena boleh jadi perbuatan yang sah yang kita lakukan, tapi kita telah melakukan kesalahan karena melanggar larangan Nabi. Kan itu berat sekali itu. Kesannya apa? Dosanya tetap kita mendapat balasan tidak jika tak mohon ampun. Salat kita sah, kesannya apa? Gugur kewajiban, tak perlu mengulanginya. Jadi beza. Itu dua hal yang berbeza. Dua hal yang berbeza. Itu yang kita maukan dalam memahami masalah ibadah. Masalah ibadah. Baik, mungkin ada yang ditanyakan Mas Glenn? Satu poin ini. Atau sebenarnya memang tidak terlalu susah ya untuk kita fahami. Jadi mudah-mudahan kita dapat beramal dengannya. Dapat beramal dengannya. Tinggal beramalkannya saja. Dan kita latih begitu. Karena kita ingat ya, hadis yang dahulu telah kita pelajari, di antara dosa besar dalam Islam, yakni mencuri. Di antara dosa besar yang dalam Islam itu mencuri. Dan seburuk-buruk mencuri, yakni mencuri dalam sholat. Nah, kena ingat itu. Kalau orang mencuri harta orang lain, sampai kesalahan itu dipotong, dikerat tangannya, itu hukumannya. Dan bila sudah dikerat tangannya di akhirat, dah tak lagi dipertanggungjawabkan. Orang yang mencuri dalam sholat, memanglah tak akan dikerat tangannya. Tapi balasannya di akhirat. Itu lagi berat. Orang yang mencuri harta orang dan sudah dikerat, di akhirat tidak disiksa karena mencurinya. Karena sudah diampun. Tapi orang mencuri dalam sholat, apalagi diulang-ulang dan tak sedar. Oh, Masya Allah. Di akhirat nanti akan diberi balasan. Memang bunyinya sangat ironik ya. Sangat ironik, cynical sekali. Macam mana lah dia sholat tapi disiksa karena sholatnya. Macam mana tuh? Kalau orang tak sholat kemudian berdosa, itu patut. Ini tak sholat tapi dosa. Itu macam mana?
Nah, inilah yang saya katakan. Jadi bicara tentang sholat bukan masalah sah atau tidak. Tapi masalahnya sama ada yang kita lakukan itu ada tak melanggar larangan Nabi. Sebab jika kita melanggar, kita berdosa, sungguh pun sholat kita itu sah. Sungguh pun sholat kita sah, tapi tetap berdosa. Mudah-mudahan dapat dipahami. Barangkali satu poin yang bagi saya sangat penting ini, tolong diamalkan. Yang penting diamalkan. Ya. Jadi saya ulangi sekali, bukan hanya bicara boleh tak boleh, sah atau tidak sah, tapi lebih daripada itu, kita takut, kita khawatir, jika dalam melakukan satu perintah, tanpa kita sadari, kita rupanya melakukan larangan. Tanpa kita sadari. Itu yang pertama. Yang pertama. Semuanya ada 6 di sini yang disenaraikan ya Mas kalian. Ya, yang disenaraikan. Jadi nota sudah diberikan. Mungkin jamaah baca, mungkin paham sedikit sebanyak. Walaupun penjelasan uraian lebih jauh, lebih lanjut itu pernah dipelajari sama-sama lah. Lebih sama-sama. Ya, contohnya yang kedua itu, ya mungkin sering kita lihat. Ya, sholat tapi tengok kanan, tengok kiri. Sholat, kemudian sholat pula, dia tengok imam. Kan duduk sebelah kanan tengok imam. Siapa imamnya? Sebab tengok ada orang masuk itu tengok. Tengok kanan, tengok kiri. Toleh kanan, toleh kiri. Itu ya dulu itu tercela sungguh itu. Melirik sebelah kanan, berlari sikit-sikit tengok belakang. Itu tercela ya sekalian. Itu Nabi katakan itu macam serigala itu. Macam rubah itu serigala lah, taklab. Serigala yang sedang mencari mangsa, yang mencari mangsa. Manusia disamakan macam serigala kan hina sungguh ya. Kan hina sungguh. Ya. Dan itu perbuatan syaitan ya. Jadi setan memang suka bila orang sedang sholat dan sentiasa toleh kanan. Pandangannya tidak melusuk. Sebab itulah kenapa bila sholat, pandangan mata kita adalah tumpu ke tempat sujud. Tengok tempat sujud. Bukan tengok depan, bukan tengok atas. Bahkan, bila kita sholat depan Ka'bah sekalipun, kita tetap dianjurkan melihat, memandang tempat sujud. Bukan pandang pintu Ka'bah. Bukan pandang pintu Ka'bah. Tetap pandang tempat sujud. Jangan pandang pintu Ka'bah walaupun sholat depan Ka'bah. Apalagi sholat tidak depan Ka'bah. Ya jangan pandang orang depan lah. Cantik ya, telekung kawan tuh di mana agaknya. Dalam sholat dah teringin telekung yang dipakai orang depan. Lepas sholat orang baca istighfar dia terus tanya kawan, you beli kat mana? Rupanya dalam sholat dah ada, dah simpan pertanyaan. Dah sedia bertanya. Masya Allah. Itu rugi, ya, rugi sekali. Ya sekalian, nampaknya itu saja yang saya sampaikan untuk malam hari ini. Jadi satu poin, alhamdulillah telah kita pelajari sama. Mudah-mudahanlah memberikan kita kefahaman yang benar pada Allah jua, yang silap kelemahan diri sendiri. Bila diizinkan oleh Allah, kita akan bersua pada minggu depan, insya-Allah lagi sekali, sebelum kita bercuti panjang untuk menumpukan ibadah yang lain pula. Mudah-mudahan kita diberikan kesejahteraan, keselamatan, jasmani dan rohani, sehingga kita dapat melaksanakan ibadah Ramadan, misi Ramadan, jauh lebih baik daripada Ramadan sebelumnya. Mudah-mudahan Allah kabulkan niat dan hajat kita ini. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Mari tutup dengan bacaan Tatifarah dan surah Wal Asri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr
Innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan. Apa kabar Pak Hayan? Sudah sehat? Kedua penglihatannya? Haji Hayan sehat? Kedua penglihatan dah okey? Waalaikumsalam Ustaz. Serupa juga Ustaz. Serupa juga. Tak ada perubahan ke apa ke peningkatan? Ada tambah sikit lah. Masa dia lama kan, dia kata 3 bulan kan. So baru sebulan. So ada bertambah baik sikit lah. Ya, ada improvement jugalah. Ada. Alhamdulillah. Ya. Dia kata berapa lama untuk pulih semula? Dalam 3 bulan Ustaz. Oh, 3 bulan. Ini baru? Sebulan lebih. Oh, baru sebulan. Kena sabarlah. Mungkin apa namanya nanti puasa untuk digunakan banyak sujud hilang lah tu. Sembuh lah tu. Ya, Allah. Untuk banyak sujud nanti sembuh insya-Allah tu. Masalah. Tapi semayang saya duduk Ustaz. Ya, tak apalah. Kalau sebanyak duduk mana tak ada masalah lah itu. Apa namanya usrah kita malam ini tak ada masalah. Tak ada masalah. Pak Haji Naim ni dalam bawah tangga Pak Haji. Bawah tangga. Tak dengar lah. Haji Naim On mute. kan? Kenapa mute kan tu? Oh, unmute. Tu speaker. Speaker tu speaker depan tu. Unmute kan lah tu speaker tu. dalam gua Hira ada gelap. Senang untuk beruzlah. Agaknya ada mihrab khas lah Haji Naim ni. Ya Ji, ada mihrab khas. Wah, tak dibuka dia punya speaker. Haji Naim unmute Haji Naim. Tut. Bingung dia. Tak apa dia bingung. Dia bingung. Haji Naim mic tak on. Haji Naim mic. Datuk Hisham tak ada ya hari ni? Datuk Hisham cuti ke hari ni? Tak ada pun Ustaz. Oh ada tu ada. Ada tidur tu. Tak. Sambil baring. Ada tu. Sambil baring. Nak cakap dengan Haji Naim pun tak arti. Unmute kan tu speaker. Speaker. Alah. Haji Naim cakap sorang-sorang. Itulah. Tok Isam sihat? Tok Isam? Sihat, alhamdulillah. Ya. Macam mana Shah Alam? Hujan ni tak hujan Shah Alam? Shah Alam kering, panas. Kering. Allahu Akbar. Kota Damansara banjir kan? Hari apa tu lebat hujan. Banjir ya? Hujan lebat. Bagus nah. Oh, Shah Alam dah lama tak hujan ke? Panas tapi minggu lepas tu banjir juga tu. Ya ke? Dekat Bukit Julutong tu banjir. Oh ya.
Datuk Shah mana? Shah Alam section berapa? Saya section 8 Ustaz. Section 8. Section 8 ni sebelah mana ya? Uh, Area apa namanya Menteri Besar tu ke? Sebelah jalan. Sebelah jalan Menteri Besar tu. Dia ada, kalau kat sini ni ada studio tapak tu, kat situ. Mana kalau kita pergi daripada apa namanya stadium daripada Concord tu terus itu